Ya, memang sehari sebelumnya kegiatan Borobudur Cultural Fest atau BCF 2016 digelar di Taman Lumbini Borobudur, Kabupaten Magelang. Berbagai pementasan seni meriahkan festival ini. Kolaborasi musisi Dewa Bujana dan Tri Utami yang membawakan nyanyian Dharma mengawali Borobudur Cultural Fest 2016 di Taman Lumbini Borobudur, Magelang, Jawa Tengah, Sabtu siang. Tak kalah menarik seni karawitan yang tergabung dalam Karawitan Jogja Gangsa Nagari yang dimainkan 44 seniman dari 20 negara. Menjadi simbol pengakuan dunia atas Candi Borobudur sebagai World Heritage. Pementasan gamelan karawitan para seniman asing juga menjadi pemandangan menarik. Rasanya enak sekali. Ya, pertama kali sulit, tapi sekarang lumayan biasa. Belajar berapa lama? Di sini 3 bulan. It is a thing I want to do actually. I want to learn more about gamelan and more about Indonesian culture because for me it's another way of making music, which is a bit strange to me but yet very beautiful and I really enjoy it. Borobudur Cultural Fest 2016 berlangsung 17 hingga 18 Desember 2016. Aneka pementasan kesenian yang tersebar di 5 titik panggung hiburan akan memanjakan pengunjung yang datang. Agung Nugroho melaporkan untuk NET.